Force Patrol, DCGB Bareta alas 12, DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Maray na pagkauto mga tugang ininaan kataripunan kan mga darakulang bareta niya na aldaw nin Martes, petsa 14 po kan Hulyo 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Glorian. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, erotan headlines kan mga bareta sa Ladulukan. Sarong bar sa Legazpi pinadarahanin closure order dahilan kan mga pagbalgar. 7 train units hali sa Tutuban Central Station sa Manila ibabalyo sa Rehiyon Bicol. Nominasyon para sa Ibalong Youth Awards 2026, the Legazpi City Youth Excellence Awards, formal nang binuksan. Sangguniang panlunsod kan Ligao City posibleng ipabot kay PBBM as in DPWH Secretary Dizon ang paputol-putol na implementasyon kan mga proyekto sa syudad. Headlines kan mga bareta sa Lado Nasyonal, magiging liderato ni bagong Health Secretary Dr. Jose Bretanio Pujalte Jr. Piglalauman na mapakusog lalo sa serbisyong pangsalud sa namamanwaan. Vice President Sara Duterte 8 beses na nagmuda sa online video conference sigun kay NBI Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Director Jeremy Lotok. Defense team hihilingon una kung kaipuhan na i-cross-examine si Attorney Zulica Lopez sa impeachment trial. Palasyo Malacanang nanindugan na dai makikiaram sa impeachment trial maski maimbwelto ang presidente. Headlines kan mga barata sa ibang nasyon ng Estados Unidos, magiging guardian angel of straight sigun kay US President Donald Trump. Sa lado kan Karawato Sports, Pinay tennis sensation Alex Iyala dai magsasawa na i-representar ang Pilipinas sa mga international tournaments. Sa detalyes kan mga bareta, enaton detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Dahilan kan mga pagbalgar sa mga regulasyones kan Legazpi City, ipinaluwas kang City Planning and Development Office o CPDO ang sarong closure order para sa sarong bar sa Busit Road, Barangay 3, EMS Barrio East. Sa eksklusibong impormasyon na nakuha kan DCGB News matapos ang ginibong inspeksyon kan CPDO, daing balidong location clearance ang nasabing negosyo. Dagdag pa sa mga violasyon kaini na poco mas o menos 200 metros na ang distansya kan establishmento sa mga residensya, 90 metro ang distansya sa EMS Barrio Elementary School, asin nasa 115 metro naman hali sa Barangay Chapel na pagbayular sa Executive Order No. 3 Series of 2017 kan Legazpi City. Alagat pinagtawanan nin abiso kan Abril 13, tanganing maitama ang pagbalgar na nagpadagos man giraray sa operasyon ang establishmento. Dahilan kay ni ipinaluwas na kan lokal na gobyerno ang closure order kung sa hindi po pwedeng magbukas o magpadagos sa operasyon sa good na ini na sisimbagan ang gabos na rekisitos asin na itatama ang mga bayolasyon. 7 train units hali sa Tutuban Central Station sa Manila ang ibabalyo sa Rehiyon Bicol nagagamiton sa interprovincial o provincial train sa rutang Calamba, Lucena asin sa Bicol commuter train operations. Sa entrevista kan DZGB News kay Philippine National Railways o PNR Acting General Manager Giovanni Miranda, dahilan tadain ang operasyon kanasabing tren sa Manila, ipapasairarom ini sa migration tangani maihatod sa Rehiyon Bicol. Sa katakot na bareta pinaghirasman ni Miranda
na nasa procurement stage na ang pagbakal kan mga materyales sa pagpakaray kan riles na nadanyaran kan bagyo sa Barangay San Rafael, Ginubatan, Albay. Kung matapos na ini, pupuunan na ang rehabilitasyon kan riles kung saan pinaglalauman na maibabalik na sa third quarter kan taon 2026 ang Legazpi Naga at Naga Legazpi na ruta. Tanganing marekognisar ang mga kabataang Legazpeno na nagsiserving inspirasyon sa pagikan sa indang positibong ambaga sa komunidad. Binuksan na kan Local Youth Development Office o LYDO ang nominasyon para sa Ibalong Youth Awards 2026, the Legazpi City Youth Excellence Award. Sa entrevista kan DCGB News kay LYDO Head Roxanne De Los Santos Baldosa, ang pagmidbid basado sa importansang ipinailing kan mga bayani sa epikong Ibalong. Kaibahan sa mga pwedeng manominar ang mga miyembros kan sangguniang kabataan, mga SK Council, individual, asin mga organisasyong panghoben na nagpahiling nin liderato, inisyatibo, asin dedikasyon sa pagserbi. Dagdag pa ni Baldosa na alagad, dakulan nagsasabing puro paligan na sanaan mga aktibidades kan SK sa syudad, nagtutubod siyang dakul man ang nagigibukan sa indang mandato, asin mga programa na mapapakinabangan kan mga kahobenesan. Bukas ang nominasyon sagod sa Hulyo 27 ngunya na taon kung saan pwedeng isumitir ang aplikasyon sa opisina kan Legazpi City Youth Development Office. Pinag-aadalan kan sangguniang panlungsod kan Ligao City ang posibilidad na magpasa nin sarong resolusyon na nagahagad nin tulos na aksyon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. o kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa paputol-putol na implementasyon kan mga proyekto sa Ligao City. Sigon kay Vice Mayor JP David, inimbitaran ninda kasudma sa sanggunian sa paagikan Committee of the Whole ang mga personahes kan DPWH Regional Office as in DPWH Albay 3rd Engineering District tangan imalinawan ang presenteng estado kan mga proyektong daipa natatapos sa syudad. Nagagpa ni David na lilibong na ang namamanuaan sa bagolbol na pag-usad kan nagkaperang proyekto kung saan pinaghapot man kung may nakatagama pa ba na pondo ang mga ini. Mientras bilang kasimbagan, pinagpromisa kan DPWH na masumitir sindanin komprehensibong status report as in scope of work kan kada proyekto sa masunod na semana. Kaibahanan paliwanag kung nata daipa natatapos ang mga patinampo. Ma-perform ang OPM Band na parokya ni Edgar sa formal na pagbubukas kang 35th Ibalong Festival 2026 sa maabot na Agosto 7. Ini ang pinag-confirmar kan Converge na saro sa mga major sponsor sa festividad sa ginibong Ibalong Executive Committee meeting sa Session Hall kan Sanggunian Panglungsod kan Legazpi. Apera kay ni sigunman kay Committee on Tourism, Chairman na Konsehal Alan Ranyola, ibabalik muna na taon ang mga aktibidades na napatunayan na matarayumpo asin namuyahan kan publiko bilang partiman kan mas pinahiwas na selebrasyon. Gigibon ang mga aktibidades kan festibidad poon Agosto 7 sagod 23 mantang padagos pa man na pigpapakarhay kan Executive Committee ang kabilugan na programa, schedule, venue asin iba pang detalyes kan aktibidad. Mamamatean sa probinsya ng Albay ang maulap na may kalat-kalat na pag-uuran, pagdalugdog asin kikilat sagkod sa Hulyo 15 matapos na makalaog na sa Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Josie sigun sa Pag-asa. Sigun kay Pag-asa Legazpi Weather Specialist Alexis Ruivivar, may eksperyensyahan man ang nasabing panahon sa kataraid na probinsya kan Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque asin Romblon kung saan posible man na magkaigwanin mga biglaan na flash floods o landslides. Sa datos, darakan bagyong Josie ang maximum sustained winds na 65 km per hour asin may pagbugso na maabot sa 80 km per hour. Daina pinagpapaagi kan Tabaco City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang pag-anunsyo kan scholarship tanganing maibitaran ang pagpadrino, pag-endorso o pagpili sa kan magiging beneficiaryo. Sigun kay CSWDO Head Jen Mayo, nagaako na sindanin walk-in applicants para sa 5,000 pesos na educational assistance asin dainin pinag-aanunsyo sa mga barangay o sa social media. Apera kaini sinabi ni Mayo na sa
saro pang rason sa lakdang an kakulangan kan fundo tanganing masakop ang gabos na college student kan syudad kun kaya tanganing maibitaran an pagpirila nin halawig asin dai masabutan o maaabutan na slot ng mga benepisyaryo nagahalat na sa nasinda na may magrani na mauwot na mag-avail kan asistensya. Katakod kay ni pinagtawan nin doon kan opisyal na daiman kaipuhan na halangkaw ang grado kaipuhan sa ang determinasyon na makatapos kan pagklase sa kolehiyo. Arestado kan Tabaco City PNP ang anom na individual matapos na maaktuhan na nagkakawat nin Cara Cruz sa Tabaco City kan nakaaging aldaw. Sigun kay Tabaco City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, namidbidan mga akusado na sina alias John, Joe, Roy, Mel, Fred, asin Eddie na mga residente kan syudad asin Malilipot, Albay. Sa report, nagkondusir nin anti-illegal gambling operation ang pulisya kan maaktuhan ang mga suspect na nagkakawat kan Cara Cruz. Na-recover man sa indang posisyon ang 3 pesos na barya na pigagamit na pamusta asin 1,454 pesos na may man iba-ibang denominasyon. Sa presente na sa kustudiya na ini kan mga autoridad kung saan kakampangon kan mga suspect ang pagbalgar kan Presidential Decree 1602 o ang illegal gambling. Asin yan ang mga detalyes kan mga darakulang barata sa lado lokal. Masunod man po ang mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports asin iba pa makalihis sa nagkaperang paggirumdum. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butik. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Get ready, shoppers! The biggest shopping event this July is here. Join us at the Metro Midyear Madness Sale, July 17 to 19. Only 3 days to enjoy massive discounts. Buy one, take one. Bundle deals and up to 70% off on great selections. And that's not all. Our loyal MRC members get an additional 10% off on selected items with a minimum 1,500 peso purchase. Don't
miss out per DTI Fair Trade Permit number FTEB 25894 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa mga detalyes, kan barata sa Lado Nasyonal, pabor si House Deputy Speaker as in Iloilo Representative Janet Garin sa pagdesignar kay bagong Health Secretary Dr. Jose Bretaño Pujalte Jr. kung saan sinabi ni Garin na dating mananaging Health Secretary na nakaibahan niya ang dating magkatrabaho o nakaibahan niya sa dating pagkatrabaho si Pujalte as in nahiling niya ang darakaining profesionalismo, tibay as in totoong pagsiservisyo sa publiko. Tiwala si Garin na ang magiging liderato ni Pujalte sa Department of Health o DOH mapakusog sa serbisyong pangsaluda sa publiko. Piglalauman ni Garin na sa tahaw kan dakul na hagyat na pigakaatubang kan DOH, masisiguro kan bagong opisyal na makikinabang ang lambang Pilipino sa mga programang pangsalud kan gobyerno. Siniguro man ni Garin ang sa iyang suporta sa bagong Health Secretary sa pagiman kan pagsulong nin mga reforma na magpapagayon sa healthcare system kan sa tuyang nasyon. Maabot sa 8 beses na nagmuda si Vice President Sara Duterte sa live video conference kan 2024. Katakot kan sa iyang pagpatakot laban kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos as in dating House Speaker Martin Romualdez. Inan sinabi ni National Bureau of Investigation o NBI Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Director Jeremy Lotok sa ikaapat na aldaw kan impeachment trial ni Duterte kan Lunes, Hulyo 13 matapos ang ginibong direct examination sa iya ni Attorney Amandro Virgil Ligutan kan House Prosecution Panel. Inan sinabi ni National Bureau of Investigation o NBI Bangsamoro Autonomous o Region in Muslim Mindanao Director Jeremy Lotok kung saan sinabi niya na serious as in real ang mga binutasan na tataramon as in patakot kan o Vice Presidente laban kay Marcos. Sinabi ni Lotok na nag-issue ang NBI ninduwang sabina para kay Vice President Duterte kan Nobyembre as in Disyembre 2024. Katakot kan sa iyang mga pahayag sa online press conference. Alaga dahil nagduman ang Vice Presidente sa NBI dahil may aasikasuho na office matters as in imbes kaining nagpadara nin surat ang sa iyang abogado. Hihilingon muna kan defense team ni Vice President Sara Duterte Carpio kung kaipuhan nindang i-cross-examine si Attorney Zulica Lopez sa impeachment trial. Sigun kay defense spokesperson Attorney Michael Puwa, hihilingon muna ninda inidepende sa magiging presentasyon kan prosekusyon kung may mga bagay na dapat iklaro. Ipanaliwanag man ni Puwa na pwedeng dai magkondukta nin cross-examination ang depensa kung sa hiling kaini wala man masyadong napatunayan ang lalo kan proseksyon o anlado kan prosekusyon. Mientras sa paglinaw manipuan na makukonsiderar na regular witness pa man gararay si Lopez as in bako hostile witness. Napag-araman na pinaapod naman kan prosekusyon si Lopez, ang Chief of Staff ni VP Sara sa paghampang sa nasabing impeachment proceeding kung sa impiglalauman na mahampang ini ngunyan na simana. Nanindugan ang Malacanang na dai ini makikiaram sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Maski kaibahan sa mga article of impeachment ang pigsasabing pagpatakot sa buhay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro na pigrerespeto kan palasyo ang separadong poder kan o ehekutibo asin lehislatura. Ang Senado bilang impeachment court ang may totalmenteng poder na dangugon asin pagdesisyonan ang kaso. Kung maunambitan man ang pangaran kan Presidente sa
pagdangog. Sinabi ni Castro na mga impormasyon na nakabase sa katotohanan sa naan iluluwas kan Malacanang para malinawan ang publiko. Sa Article 4 kan impeachment complaint, pagkakonektar si Vice President Sara sa pigsasabing pagpatakot kina Presidente Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez matapos niyang sabihon na igwa siyang kinahuro na assassin na magadan sa tulo in kaso na may mangyaring maraot sa iya. Nakatalaan na magbiyahe sa Singapore si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nguna na Martes, Hulyo 14, saguda Hulyo 16 para sa working visit. Sigun kay Palace Officer Attorney Claire Castro, ang biyahe kan Presidente parte kan pagpapahiwas sa kooperasyon sa aspeto nin komersyo asin investment kapalibutan asin salud. Mga kaibahan kan Presidente si First Lady Liza Araneta Marcos kung saan isusulong ang mas makusog na bilateral relations sa Singapore na iyuan magiging masunod na ASEAN chair. Parte kan working visit kan Presidente ang pakikipaghilingan kay Singapore Prime Minister Lawrence Wong asin roundtable discussion kaibahan ang business leaders kan nasabing nasyon. Sa nakatalaan na bilateral meeting kan Presidente asin ni Wong, piglalauman na paghurunan ang nagkapirang mahalagang kooperasyon na parehong mapapakinabangan kan duwang nasyon. Sinabi ni Castro na nakatalaan na pagtiripon o naan nakatalaan na pagtiripon kan Presidente sa mga business leader sa Singapore kasunod kan pagminbid sa Pilipinas bilang upper middle income country. Ipinairarom na sa blacklist ang supplier nin bagas na ginamit sa distribusyon nin libreng bagas kan gobyerno sa Mandaluyong City. Sirarom kan puso para sa pamilya program kan gobyerno. Ini matapos na mabulgar na imbes na tig 10 kilong bagas ang dapat na maresibi kan mga benepisyaryo nin libreng bagas. 8 kilo sana ang nasa bag kaya nagreklamo ang mga ini asin nakaabot sa palasyo. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nakahuro na ninda ang Mandaluyong City Government kung saan naghali ang tig 8 kilo nid bagas dahil day gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mangyari ang siring na insidente. Napag-araman kan palasyo na maabot sa 50 sako nid bagas. Ang kulang asin inaku ini kan supplier na nasa Lasinda asin naghagad nin dispensa sa Mandaluyong City LGU. Sinabi ni Castro na nangako ang supplier na sa salidahan nin bilog na 10 kilos ang mga kulang sa kilong bagas asin dai nababawion ang nainot na naitao na tig 8 kilo sana. Ang distribusyon ng libreng bagas pinanginutan kan Presidente asin nagtabang si Primera Dama Liza Araneta Marcos sa pagdistribuir sa mga iba-ibang lugar sa Metro Manila. Bareta sa ibang nasyon magiging tagapagbantay o guardian ang Strait of Hormuz ang Estados Unidos sigun kay US President Donald Trump. Sigun kay Trump ang sasarong phone interview dapat na ma-reimburse ang US para digdi. Sa iyang post sa Truth Social, sinabi man kan Presidente na bukas asin mantinidong bukas ang Strait of Hormuz yaon man sa Iran o wara. Sinabi niyang ibinalik na ninda ang Iranian blockade. Sigun sa Presidente, ang Amerika i-reimburse ang Amerika sa rate na 20% kan gabos na cargo ship na anuman na gastos na kinakaipuhan para sa lakdang na matauanin kaligtasan asin seguridad ang volatile section of the world. Sa lado kan Karawato Sports, sobra ang kaugmahan ni Pinay tennis star Alex Ayala sa padagos na mainit na pagresibi sa iya kan mga Pilipino. Sa iyang pagbisita sa palasyo kan Malacanang, dahil niya totalmenteng maabot ang kasikatan na sa iyang nakukuangunyan. Dahil siya masawa na darahon ang bandera kan Pilipinas sa inman na international tournaments. Siniguro kay ni nagigibuho niya ang gabos na makakaya para magtrayumpo sa mga international tennis tournament. Nasa Pilipinas kunyan si Elia o Ayala matapos ang sa iyang pagkawat sa Wimbledon, mantangan masunod niyang laban sa US Open gigibuhon sa masunod na semana. Naimbento kan mga siyentipiko ang pinakaenot na synthetic cells na binilog hali sa mga bako-buhay na kemikal, alagad may kakayahan na magkaon, magdakula asin magpadakol aron kan sarong natural cell. Pinanginota ni Kate Adamala, synthetic biologist asin professor sa University of Minnesota, ang pagbilog kan prototype na cell na pigkukonsiderar na dakulang lakdang para sa synthetic biology. Pinaglalauman kan mga siyentipiko na sa masunod na taon magagamit na ang
teknolohiya sa pagbilog nin sarong bagong bulong kontra sa cancer, mas epesyenteng pagkrear nin mga kemikal, asin mga sistemang makakatabang sa pagbawas nin carbon sa kapalibutan. Istorya na iiba. Nakakuha ng Guinness World Record ang sarong 69 anyos na lalaki sa New York matapos magdonar ng 30 gallons o 113.5 litro ng dugo. Sa iyang pagtabang, formal na pinagrekognisar si Dan Ryan para sa most whole blood donated male sa Malta, New York. Nagpon magdonar si Dan kan 1980 dahil sa pag-enganyar kan sa iyang namaaram na tugang. Pon kaini naging regular na donor na si Dan dahil sa iyang dedikasyon. Nakaresibi man siya ng 32 milestone pins hali sa American Red Cross na ginibuhan pa niya ng espesyal na frame na gibo sa kahoy. Asin yan po mga tugan ng kabilugan kan mga bareta. Mga baratang dakula na pinagtarabangan na ipinagsurat dyan sa samuyang DCGB News Base. Sa pangayanot kan samuyang News Director asin News Manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa pangaran kan samuyang nakaibahan sa Technical Department ang samuyang Chief Technician na Kuya Ramir Tanay, ang samuyang mga on-the-job trainee hali sa Sorsogon State University sinda Joven Ingalia asin Carmel Herver. Si Jerome Nico Martinez sa IT. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng